Saidul Mustafa Motivation. An inspirational story of Rohingya expatriate in Malaysia. Kire aziya karon ke giyói? Karon ke no óile gorom beci. Karon añí bondo gorí di de. Toré añí etodin hoiyí de añáre thiagun de féla, gór beragun de féla. Tui ehóno añáre thia no dos. Hétolla tor karon bondo gorí di, tor góttu ehón nela dim, tor samanagun beggín eçé rai dim. Tottún thia loiyóre aá foribó, tói baade tor samana loi zai faribi. Házinnar bútore tui thia añáre aní dile dibi, noóile tor samana añár góror máze tái zaibi. Zetodin thia di no faros, hétodin tor samana añár góror máze tái zaibi. Za yíantu lor. Ó bái, añí tuáñre thia dibolla bicí mehénnot goijjílam. Korona thaimot añár sóñri bondo ói giyói, añí ehón thia no fari, yíanolla añí tuáñre thia di no fari de. Añár góror máze kissú thia de feçáilam, femililla buli hoiyóre. Toi thiagun donor fore añáttun, hátottún ebbere thia furai giyói. Ehón korona thaim loiyóre hásó gorí no farir. Híyan óiye de añár komzuri. Añí noóile tuáñre fottí mace mace thia de félai, e macor máze di no fari de. Incáallah, añí tuáñre házinnar bútore thia dibolla saiyum, tuñí zodi añáre e moukagan do. Házinnar bútore thia loi aile aibi, thia sára eçé tui añár góror máze no aibi. Za. Assalamu alaikum. Ó bái, keén asó? Gom asó buli acá gorí. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, alhamdulillah, gom así. One keén asó? Toi ki hoçé zaiba? Ji, alhamdulillah, gom así. Añí añár máze ekká gorí haze accílam de, toi tuñí hoçé gila? Ói bái, añí añár ekká gorí haze accílam de, zaigói bái, dua goijjó. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, ji, ji, zona. Assalamu alaikum, Monsur Ali, tui keén asós? Gom asós né? Tui yar age thiañ kissú loi gili, thiañgun no dos, tui ehóno thiañgun no dibi né ki? Tor hóbor tóbor nái, bout din bade ehóno thiañgun loi aiccós né? Walaikum assalam. Añí bái tuáñr thiañ loi aiccí de no, bolke añí tuáñr hañsé aró kissú thiañ loi aicílam de, yiántu korona thaimor máze, sóñri tóñri bondo ói giyói, ehón ham kormo gorí no farir, yián loi bicí ocántir máze, femilir máze yar agor ek mac máze thiañ di, toi thiañgun loi báiye uggúa mobail loibo hoil, yiánolla thiañgun dilam, báiye ehón mobail bolo félaiye. Toi añí ham gorí farim buli thiañ aijjí bon gorí COVID-19 or lockdown de félaiye. Toi ehón eçé sóñri tóñri gorí no farir, tuáñrttu to sóñri gán asé hoiyóre. Toi muúntu ham tas gorí faille tuáñre thiañ beggín fúzim hoiyóre, tuáñr hañsé abar thiañ lla buli hoiyóre aicílam de eriya. Zodi tuáñrttu zodi thiañ táke, añáre kissú thiañ dile añálla ekká modot óibo ar ki. Á bái, aiccó de yián beca beci gom óiye, kintu añí de tuáñre thiañ di no farim buli tharir, añáttu ehón thiañ foicá loi beci komzurir máze, malike yó thiañ foicá no der, hédin kissú thiañ kecottún mari hái giyói, e elzam gán ó añár namor máze laiggé, toi ehón malike añáre beci nabiccác gorér, beton ó no der, toi añí beci dukkór máze, hétolla añí tuáñre foil faste thiañr hotá hoilam de. Toi ehón añí tuáñre thiañ hontú dim, beci sintat foijjí. Toi añáttu ehón tuáñlla thiañ no óibo. Toi oinno mikkáttu honikkáttu sailé tuáñre honikkiye modot gorí faribó buli añí acá gorír. Malaysiar máze aiccí de beci der ó noór, toi añáre eçé honikkiye no siné, hétolla tuñí ekzon óibe sinó, ainno de tuñí añáre, e haróne tuáñr dháke aicílam, tuñí yó zehétu no faror en hoilé yar age yó dui mottá añáre modot goijjó. Toi ekkán sóñri tóñri failé añár nombor bá loiyóre añáre ekká kol diyó. Toi añí honódin aiyóre, tuáñr thiañgun ó fúziyum, bolke añí yó kissú ham kormo goríbolla saiyum, añáre ekkán hóbor diyó na tuñí. Tóile añí zai, dua goijjó na. Ó ya, tuñí ya hoçé táko? Ó ya, añár ekká góror máze tákitam né ya, malike aijja góttu nela diyé, híbare kissú thiañ diya foittó, thiañ di no fari, yiánolla buli hoiyóre. Toi saman agun no dibo, zetodin fán añí thiañ di no fari, en hoiyé. Toi aijja lóti añí héçe zai no farim, yiánolla añí beci ocántir máze, toi hétolla tuáñr hañsé thiañ lla aicílam. Ehón keén goittám, añí beci sintar máze así. Toi eçé parkor máze bench asé de, híinot óile zaiyóre raitiya táka foribó. Háliya ekká aiccúm de eriya, dua goijjó na. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Allaye tuáñre rahmot gorouk, tuáñr acáre fura gorouk. Añí yián tuáñlla hámica dua sai. Ó ma, bái, ibá ki eçé? Ibáre de añí uçé duanor máze lot failam. Jabar Ali bái, tuáñre duanottú nelidde, ocánti ocánti mikká ma dahá gil, tuñí eçé kiyá boi táikko hon na sun. Híyan mazé uggúa añára faijja manúic asé né, híbar eçé kissú thiañ lagilam diriya. Toóu híbattú náki thiañ foicá nái, en hoiyére moré thiañ no de. Añáttu táibolla bicí ocántit, bái endilla kissú thiañ de feçáilam góror mazé. Toi ehón añí eçé e macór mazé has faiyum buli thári, has ó no fai, bicí ocántir mazé has no fair, ehón háwa dáwa gorí no farir. Toi bacá baraiyó fúzi no fari, yíanolla buli hoiyére bacá olaye bacáttu neela diyé, ehón baganot óile táibolla buli hoiyére agi giyói diri ó báiya. Toi haró hoiyúm ó bái, dukkór hotá, bicí ocántir mazé. Toi tuáñr yó te híkka giyó de dekí, abar hoó de ikká diyé cóo, tuáñr maáni ki, tuáñr yíanottú añí buzí no farir, ekká gorí kúla hala gorí hoó na, ekká buzí fari né saiyó na bái. Bái, añáttu kissú thiañ lagilam, thiañ foicá nái, malike góttu neela diyé, ze górot tákitam é górottún thiañ foicá nái, bái endilla thiañ foicá de feçáilam. Toi thiañgún ehón añí eçé has gorí farim buli tháijjilam. Covid-19 loiyóre has beggún bondó ói giyói, lockdown óiye de yíanolla. Toi has hormo ehón nái. Toi ehón íbaré thiañ fúzi no fari buli añáre hé góttu neela diyé, mal samanagún raái diyé. Thiañ sára zailé mal samana no dibó hoiyé. Toi thiañ loi za foribó hámika, thiañ sára zai no farir. Toi aziya raitgán yíat tákiyóre homsé hom biyáno honíkkát has tas gorí fari né saiyóre thiañgún fúzibolla mehénnot goríyum. Toi bái dua goijjó na, aziya tuñí yó tóile añár fúañti yíat táiba de falla. Há, há bái, añára e dukkór hotá manúicoré hoilé honókiye biccác no za. Tará hoó de tuáñra Malaysia no no. Malaysiar mazé añára kuthi kuthi thiañ hamai buli tháre. Añára yó de rot baijjaiyóre zetodin baijjai fari, hétodin hái fari de. Taráre ek macór thiañ dile añáráttu dui mac uaccá táka foré. Hín tará honódin kéyal no goré. Táke. Thiañgún dile góror mazé lussán gorí féle. Añára ehón endilla ocántit así de hín, ehón góror mazé hoilé biccác no zar. Maye aziya hotá no hoódde, aziya tin dinor thiañ di no faridde hétolla. Toi añárar e dukkór kaháni haré buzáiyum, honókiye no buzé. Aziya e hálotor mazé foijjí de sair fañs din óiye, góttun honó bái aindór kol no de. Otóso taráre thiañ diyóre añáttun aziya thiañ fúrai giyói de, añáttun aziya baganot táibolla añáttun decision lowa foijjé. Kintu añár e bábi hénainde añár honó aijja sair fañs din dóri hóbor no lar. Añí endilla ocántit así de honókiyóre uggúa miss call dibolla añáttu zefot mazé thiañ nái. Añárar e hotá ín tará honódin no buzé. Taráre kissú thiañ dile duk goríyóre tará thiañ híinoré kúciye kúciye hóros goré. Tará thiañ híinoré lussán goré. Tará thiañ híinoré kodor no goré. Añárar hamani hítara oggalandi goré. Añára iín haré buzáitam, yián buzái no farir. Ó Allah, tuñí añáráre rahmot goró. Thanks for watching.